ТӀаккха цул тӀаьхьа цу гӀараваьлла йолчу муӀжизатех йоьалгӀа ерг: تسخير الريح والطير والجن لسليمان عليه السلام. Сулайман-пайхамарна АллахӀа мох, олхазарш, жинаш муьтӀахь дар. И яра АллахӀа Сулайман-пайхамарна елла йолу муӀжизат. Ткъа кхузахь адамаш ца эли, тӀаккха адамаш дацара цуьнан муьтӀахь дар. А хӀунда ца хьахий адамаш? Адамаш муьтӀахь хилар и муӀжизат ца хуьлу. ХӀунда аьлча адамаш муьлхха паччахьна ма ду муьтӀахь, муьлхха хьаькамна ма хуьлу муьтӀахь, хьолдена ма хуьлу муьтӀахь, иштта кхечарна а ма хуьлу. И цецвала хӀума дац, цундела. Иза нахана юкъахь лелаш хуьлуш долу хӀума ду. А пайхамарна луш йолу муӀжизат и муха хуьлуш ю, вай муӀжизаташ юьйлуччехь билгал ма-даккхара, адаме дан ца луш долчу хӀуманна тӀехь, цунах олуш, цунах хуьлуш ю и муӀжизат. А адам адаман муьтӀахь хилар, иза нахана юкъахь лелаш долу хӀума ду. Иза дан ца луш дерг ца хуьлу тӀаккха. А дан ца луш дерг хӀун ду? Хьоьга хьайна мох муьтӀахь ца бало, олхазарш хьайна муьтӀахь ца дало, жинаш хӀетте а хьоьга муьтӀахь ца дало. А Сулайманан динера АллахӀа и дерриге муьтӀахь. Сулайман-пайхамарна санна АллахӀа делла паччахьалла дан а дацара. Дуьненан тарихехь цкъа а хилла вац Сулайман санна паччахь. Сулайман вай хӀинца вийцина волчу Дауд-пайхамаран кӀант ву. И Дауд-пайхамар кхелхича, цул тӀаьхьа и паччахьалла, и пайхамаралла шега дирзина волу. Сулайман дуьненан паччахьех цхьаъ ву. Дерриге дуьненан паччахь хилла. Иштта паччахьалла шегахь хилларг виъ бен ван а вац, оцу виъаннах цхьаъ ву Сулайман. Амма цу виъанний я кхин цхьанний а хилла дац Сулаймани санна хилла долу паччахьалла. ХӀунда аьлча Сулаймани паччахьалла дерриг дуьненан паччахьалла хилла а ца Ӏаш, дийнаташ, олхазарш, жинаш, адамаш, а дерригенна тӀехь дара цуьнан паччахьалла. Мох а цхьаьна бара цуьнан муьтӀахь. И дерриге кхуьнан паччахьаллан куьйга кӀелахь дара. Иштта паччахьалла кхин цул тӀаьхьа кхин цхьанний хила йиш а йоцуш долу паччахьалла дара иза. Сулаймана иштта деха а дехнера иза. Цуьнах дерг вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма дийццара. Цкъа ламазехь пайхамарна жин тӀегӀоьртича, пайхамар катоьхна схьалоцу иза, юха цул тӀаьхьа дӀахоьцу цо. Ламаз дина ваьлча, дуьйцу цо асхьабашка: иштта тӀедеана долу жин схьалаьцнера ша. Ша цуьнан легаш Ӏаьвдина арабаьлла болу мотт шен куьйга тӀехь хаалора шена цуьнан моттий шело. Лиънера шена и кху маьждиг чуьра богӀамах дӀа а дихкина, шу бераш тӀе а оьхуш, ловза а ловзуьйтуш и кху чохь дӀадихкина латто. Делахь дагадеара шена шен ваша Сулайман-пайхамар дина долу доӀа. Кхин шел тӀехь цхьанний хила йиш йоцуш долу паччахьалла лохьа шена аьлла. АллахӀе цо дина долу доӀа. И дагадеара шена, тӀаккха жинашна куьйгалла деш хилларг Сулайман ву, и кхечун хила йиш йолуш болх бац аьлла, Ӏад Ӏийра ша аьлла, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма дийццара. Иштта дара Сулайман паччахьалла. И пайхамар хиларан билгало яра АллахӀа цуьнан елларг, мох цуьнан муьтӀахь бара, олхазарш цуьнан муьтӀахь дара, лаьмнаш цуьнан муьтӀахь дара, аьлча жинаш цуьнан муьтӀахь дара. Аса дерригена а тӀехь паччахьалла дара цуьнан. Сулайман охьахаар Ӏуьйранна. Делкъалц кхин хьала а ца гӀаттара, шен паччахьаллан куьйгалла деш. ХӀора хӀуманна леррина бора цо тидам. ХӀора эскархо шен-шен меттехь вуй хьожуш, хӀоранна а терго йора. Жинаш, олхазарш, дийнаташ, адамаш, цу дерригенах долу шен эскар шен-шен метте хӀоттийна, цу дерригена урхалла деш, терго еш, дӀахьажош верг, гӀуллакхе вохуьйтуш верг, кхидерг, иштта шен паччахьаллин белхаш деш, хӀора Ӏуьйранна, делкъалц и гӀуллакх леладой, тӀаккха кхидӀа шен кхидолу гӀуллакхана хьалагӀоттий дӀасавалара иза. ТӀаккха цхьана дийнахь иштта хиъна Ӏаш волуш, ХӀут-ХӀут ца го-кх Сулайманна. ХӀут-ХӀут мичахь ю? Яц ХӀут-ХӀут. Хилларг хӀун ду ца хаьа. Иза хӀинца мостагӀашна тӀеяханехь, шена ямарт яьлла, иза цига яханехь, цхьана кхечу мостагӀашна, шен мостагӀашна, кхечу эскарна юкъакхетта, и дехьа яьллехь, ша цуьнан Ӏазап дийр ма ду ша цуьнан, олий, оьгӀазвоьду Сулайман. Я шена билггал цхьа бехказло ялор ма ю цо. Цхьа бехказло цуьнан билггал ца хилахь, ша цунна дан дезарг дийр ма ду. ТӀаккха цхьа хан яьлча схьайогӀу ХӀут-ХӀут. Собар де, сиха ма ло. Ша-м цхьа боккха болх бохьуш еана. ХӀун хилла? Дела воцчун Ӏибадат деш, Дела воцчун сужуд деш, нах байкхаш шена. Цецъяьлла ХӀут-ХӀут. Цецъяьлла са долу хӀума адамах. Ванах, хьекъалц АллахӀа кхоьллина долу хӀума, и муха хир ду Дела воцчун Ӏибадат деш? Муха хир ду и Дела воцчун сужуд деш? Муха хир ду и Дела воцчуьнга доьхуш, Дела воцчуьнга кхойкхуш, Дела воцчун нузур деш, Дела воцчун марха кхобуш, муха хир ду адам? Дала хьекъал а делла, шайга пайхамарш а бахкийтина, жайнаш а диссийна адам, муха хир ду цу кепара? Ца кхетало ХӀут-ХӀут. Дела воцчун сужуд деш, нах карийна шена. Амма Сулайман пайхамар тӀех ца долуьйту цу тайпа дерг. Схьадеана долу хабар, схьахезна долу къамел ладугӀий, цунах тешаш хила йиш йолуш ма вац хьекъал долуш волу стаг. Ткъа пайхамар волу Сулайман, паччахь волу Сулайман муха вуьйцур ву ахь? Хьекъал долчу стага хила йиш йолуш дац, шена мел хезнарг бакъдеш, шена мел хезнарг бакъ моьттуш хила йиш йолуш вац. И шена хезначу тӀера ша цхьаъ дан гӀертахь, цкъа ша далий, и шена хезнарг бакъ ду дац хьажа везаш ву. Хьекъал дацахь а, дин долу стаг мукъана а. «إذا جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا». Цхьа хабар дохьуш песикъ стаг шайна веача, и билгалдаккхалаш цкъа. АллахӀа Къуръан чохь дина долу омра дара иза. И цкъа бакъ ду дац билгалдаккхалаш. ТӀаккха хӀун аьлла хета хьуна? Песикъ стаг веача, хьо санна долу адам хьайна тӀедеана, иштта-вуьшта хилла, я хир долуш ду, я хӀара ду, кхин ду аьлла цхьаммо цхьаъ дийцича, цкъа и къамел бакъ ду дац билгалдаккхалахь боху АллахӀа хьоьга. А хӀун аьлла хета хьуна, хьуна тӀедеана адам доцуш, хьуна гина адам доцуш, шена луъург, шена луучуьнга язлуш йолчу интернет чохь яздинарг а, иза схьа а оьций нахана дӀаса а кхуьуш, иза нахана дийца а дуьйцуш, иза статусе а хӀоттош, иза гулам чу а юьллуш, иза яржа а еш, лелаш болчеран хьал, церан хьал муха ду аьлла хета хьуна? И бакъ ду дац ца хьожуш, и талла а ца толлуш, шайна хезна долу муьлхха цхьа керла хӀума, муьлхха цхьа хӀоккхахь хӀара хилла, догахь кхин хилла, хӀокхо важа аьлла, вукхо кхин дина бохуш долу хӀуманаш. Уьш нахана даржош, и нахе дуьйцуш, я и шена хезна долчу хӀуманна тӀе а хӀоьттина, цу тӀе а тевжина, цхьана нахаца дов а эцна воьдуш, цхьана нахаца я мостагӀаллоций вист ца хуьлуш охьахууш, шех доьзна и далахь, ишттачеран хьал муха хета хьуна тӀаккха? Хьо санна долу адам хьайна тӀе а деана хьоьга. ХӀоккхахь хӀара хилла, кхин хилла, доцчо хӀара багӀар, иштта багӀар, вуьшта багӀар аьлла дуьйцуш долу хӀума а хьоьга къобал ма делахь цкъа, и билггал бакъ дац хьажий бен аьлла Дала дина омра хьоьга хилча, ахь муха оьцур ду тӀаккха интернет чуьра дерг хьан? Интернет чохь, цхьана видео тӀехь, цхьана аз тӀехь яздина долу хӀума, и бакъ моьттуш, и бакъ дина, и нахе дӀакхачош, и нахана даржа а деш. Цуьнах хӀиттахь нах холча а хуьттуш, хилахь гӀайгӀане а хуьлуш, сингаттаме а беш долуш долу хӀума мича бух тӀера ду, цхьа а бух бац, я хаа а ца хаьа. Муха хир ву тӀаккха иштта цу тайпара бусулба стаг? А Сулайман вацара иштта. Сулаймана хьаеанчу хӀутту-хӀутту иштта-иштта ду хьал аьлла дийцича, ша хьожур ву. Ша хьожур ву, цкъа бакъ ду дац, ахь дуьйцург хӀун ду дац, ша хьожур ву. Собар дел, олий охьахуий, доцца кехат яздо-кх. Доцца кехат яздой, хьан дӀайолвал хӀинца. ХӀара кехат охьакхоссал цу айхьа вуьйцуш йолчу паччахьан. ТӀаккха цо дуьхьал хӀун жоп ло хьаьжжина, хуур ду шена, хьо бакълуьйш ю, яц. Дика ду, кехат оьций, ара йолу хӀуттут. Сулайман Палестинехь ву, ткъа кху хӀуттутан и Дела воцчун Ӏибадат деш, сужуд деш болу нах Йеманехь карийна. ХӀинца хӀара кехат эцна Йемане дӀаяха йиш ю иза. Йемане дӀа а йоьдий, цигарчу паччахьан кара кхуссу цо и кехат. И цуьнан кара а кхуссий, дехьо охьахуий, цо хӀун олу, хӀун дуьйцу, хӀун до цо, хьош соцу хӀуттут. ТӀаккха хӀара хӀун кехат ду, схьаоьцу Билкъис, зуда хуьлу церан паччахь. Схьаэцча, Делан цӀарца, بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀара Сулайманера ду, АллахӀан цӀарца дӀа а долош, олий. Шена бусулба долуш, тӀедуьйла шена, олий, уьш дине кхойкхуш, кехат хуьлу доцца яздина. ТӀаккха сиха шен министрш, шен гонахьара хьаькамаш вовшах а тухий, цаьрца дагайолу Билкъис. Цо олу, иштта хӀара кехат кхоьссина шега. ХӀун аьлла хета шуна? ХӀун до вай? Паччахь хӀара ю, амма шен гонахьарчаьрца дагайолуш ю. И ду хьекъал долчу наха лелош дерг. Ткъа Ӏовдалчу наха шена хеттарг до. Шена луург и до ши Ӏовдалчу наха. Хьекъал долчу наха уьш кхета, ша гӀалат вала а тарлой, шел волий хууш верг хила тарлой, цхьана коьрталла а ши корта волий буй, цхьаммечулла а ойла иттамо йийцча волий дуй. ТӀаккха цундела цара шайн куралла охьа а юьллий, хӀара некъ лелабо, дагабовлар некъ. Дагайолу-кх Билкъис, ша паччахь ю, аша сайна луург дийр ду аьлла. Сацам ца беш, дагайолу-кх. ХӀун аьлла хета шуна? Вукхара: вайгахь ницкъ бу, вай летар долуш ду, паччахь хьо ю, ахь динчунна вай реза а ду. Билкъис тӀаккха Ӏовдал ца хуьлу, зуда елахь а. Ӏовдал ца хуьлу, хьекъал чекхйолу Билкъис, олу: ХӀан-хӀа. Латар дилча, тӀоме даьлча, Паччахьий чубахча хуьлуш дерг хаа ма хаьа вайна. ТӀом тӀедаьлча, тӀом чу беъча хуьлуш дерг хаа ма хаьа вайна. Цу махкара сийлахь болчеран сий дужу, церан хьаькамал духу. Нах бойу, цӀий Ӏенадо, бераш дойу. Цундела и ца оьшу вайна. Цул и сан кхин а ойла ю. Дага ели, дага яьлча, дага ваьлча хьо, хӀинца и цара бохуш дерг нийса хир ду аьлла а ма дац. Амма дага волу-кх хьо. Дага ваьлча, и хьайн ойла а, церан ойла а вовшах тоьхча, хуьлуш болу хилам, и чекхбоккху-кх ахь тӀаккха кхидӀа. Дага ваьллера аьлла, и хьайга дина долу хьехар нисса ахь и дан деза бохург дац. Амма дага а волуш кхидӀа хьайна луург лело деза бохург а дац. Дага а волуш, тӀаккха литта а луьттуш, хьайна хеташ дерг, хьайна деш долу хьехар. Цу шиннах гӀоли дерг муьлхарг ду? Хьожа-кх, тӀаккха гӀоли дерг до. Дага яьлча вукхара тӀеман агӀо хаьржича, хӀан-хӀа, тӀом бан ларур ду вай. Ша цуьллий шен кхин ойла йо. Ша совгӀат дохьуьйту цуьнан. СовгӀаташ дохьуьйту ша цуьнан, Сулайманан. Нагахь цо ша ма-баххара, пайхамар и валахь, и вайга эцалур вац. И вахкалур вац хӀокху совгӀатах. Нагахь и паччахь валахь, пайхамар а воцуш, тӀаккха и эцалур ву. ТӀаккха и юхавер ву. ХӀинца ша арабаьккхинчу некъах вай коча эккхар вац иза. Вай совгӀат дина хьостур ву иза. Олий, Билкъисо совгӀаташ кечдо дешех, детех. Иштта даккхий цуьнан совгӀаташ кечдой. И ша совгӀаташ дохьуьйтучу хенахь юха а тидам. Цо ша ма-баххара пайхамар и валахь, цо къобалдийр дац, вайга эцалур вац иза. Иштта хила везаш ву динехь верг, эцалуш воцуш, Ӏилманца верг, эцалуш воцуш цхьаьнгге а. ТӀаккха дӀакхочуш совгӀаташ Сулайманан. ХӀара хӀун ду? СовгӀаташ ду. Хьам, хьаьнгара? Билкъисера. ОьгӀазвоьду Сулайман. Со эца гӀерташ ду шу. Суна кхаьънаш луш ду шу. ДӀаяха суна уьш, дӀадаха суна хьалхара уьш дукха сиха. Суна сайн Дала деллачух тоъо алсам ю. Олий, Сулайман-пайхамара къобал ца до и совгӀаташ. Шена бусулба а долуш шу шена тӀе ца дагӀахь, вай кхечу агӀор дуьйцур ду, олий. ТӀаккха цу динчу, цу хӀоттийначу кепах оьгӀазвоьдий Сулайман олу. ХӀокху схьаеанчу хӀуттуто дийцинера: «ولها عرش كبير», цуьнан чӀогӀа доккха Ӏарш ду цуьнан аьлла. Цу Ӏаршах тамаш бинера цо, чӀогӀа доккха тамашийна Ӏарш ду цуьнан аьлла. ХӀинца хӀокхо даийтинчу совгӀаташна и ша эца гӀортарна оьгӀазвахана Сулайман элира, ша хӀинца цец ма йоккху хьуна аьлла. Хьадохьу аш шена, цуьнан и Ӏарш схьа, и кхуза и схьакхачале аьлла. Ӏифрит олуш долчу жино элира тӀаккха: «Хьо оцу хьайн меттера хьалагӀаттале дохьу-кх ша хьуна и схьа», – аьлла. И меттара схьалагӀаттар муха дара? Вай юьххьехь билгал ма-даккхара. Ӏуьйранна охьахаара и шен паччахьаллин гӀанта. Делкъалц Ӏара-кх и цигахь. И хан яра цо юьйцург. Оцу эха дийнахь ша схьакхача до хьуна иза. А мичара мича кхачош ду, Йеменера Палестине схьакхачо дезаш ду-кх. Йеменера Палестине эха дийнахь схьакхачалохь, цу замангахь кеманаш ма дац, ракеташ, машенаш ма яц. Жино ша схьакхачадо иза боху. Делахь Муса, аьлча, Сулайман-пайхамар реза ца хуьлу. Еха хан хета цунна иза, оццул Ӏан йиш яц. ТӀаккха кхечо олу: иза жин ду я адам ду? билгалдаьккхина дац. Кхечо олу, ша ахь бӀаьргаш дӀа а къевлина схьабелле, карадойту кхунна кхузахь аьлла. Дика ду, цунна реза хуьлу, кхочушде ахь бохург. Сулаймана бӀаьргаш дӀа а къевлина, бӀаьргаш схьабиллича, Ӏарш кхунна хьалха лаьтташ хуьлу, цу Билкъиси Ӏарш. ТӀаккха цхьа жима хийцамаш бе цуьнан, лакхахь ерг лаха юьллуш, агӀонца ерг дехьа йоккхуш, сехьа йоккхуш, иза схьа ма еънехь, зуьйр ю вай олий. Уьш схьабогӀуш новкъахь хуьлу, тӀаккха цхьа хан яьлча схьакхочу Билкъис. Схьакхаьчча, оцу Ӏаршах бӀаьрг кхета, Сулайман хотту цуьнга, хьан Ӏарш-м дац иза олий. Амма Билкъис юха хьекъале чекхйолу. Билкъиса я ду ца олу, я дац ца олу. Ду алахь, дац олийла яц, шениг дуй гуш ду цунна. Ду олийла яц. Ду алахь, хӀинца хӀун сан Ӏарш, хӀара хӀун ду аша лелош дерг аьлла, цхьа дов эккхийта а деза цуьнан. Цундела цо говза жоп ло-кх. И шениг долуш санна-м ду иза олий. Ма тера ду и сайчуннах бохург санна, жоп лой, дӀа тӀехдолуьйту-кх цо и гӀуллакх. ТӀаккха дӀа керта йолу, керта яьлча, охьадоьлхуш, хиш го цунна. И хиш гой, шен коч хьала а ойбуш, дӀайолало иза. Сулайман веллой олу: «Охьахеца хьайн коч. И хи дӀакъевлина ду, тӀадор яц хьуна», – олий. Еха коч хуьлу цунна тӀехь, и шен хи чухула ца такхийта, тӀада ца яйта олий, хьалаойбу-кх цо, шена хи гича. Ткъа и кхеташ, цуьнан бевзаш, цуьнан гина болх бац, хи тӀехула тӀада ца еш дӀаяхар бохуш дерг. Англех санна, дӀакъевлина хуьлу-кх и хи. Делахь цуьнан дуьххьара гуш хӀума ду-кх цу тайпа болу аьтто. Иштта дӀа чоьхьа йолу, цул тӀаьхьа цо, цуьнан къомо, цунна тӀаьхьахӀиттинчара Сулайманца ийман дуьллий, бусалба дине богӀу уьш. Иштта бусалба дин тӀеоьцу Билкъиса, цуьнан къомо. Ткъа Сулайманан АллахӀа белла болу мох муьтӀахь бара, иза баттана болу некъ эха дийнахь беш, иштта АллахӀа муьтӀахь бина хуьлу цуьнан мох. Шен доьзал балахь, эскар далахь, шена оьшуш верг схьа а кхойкхий, кузан тӀе охьа а ховший, цо мохе омра дой, мохо и куза хьалаойбий, дӀабовдабо-кх уьш. Баттахь некъ баллал йолчу метте эха дийнахь, Ӏуьйранна арабевлча, делкъале баттахь некъ беш йолчу метте дӀакхочуш, делкъана арабевлча, саррале дӀакхочуш. Иштта чехкаллица хуьлу цуьнан АллахӀа белла болу мох, АллахӀа цуьнан мох муьтӀахь бар. Ткъа жинех дерг, и жинаш хуьлу-кх цуьнан шен дацош муьтӀахь долуш Сулайманан. Юха тӀаьххьара Сулайман-пайхамаран валар берте деъча, Сулайман маьждиг чу воьдий, хӀинца долу Къудс маьждиг, Акъса маьждиг. Цу чохь шен иӀтикаф деш, беттанаш а дохуш хуьлуш вара иза. ТӀаккха шен валар герга деанчу хенахь, иштта цу чу вахана гӀанта а хиъна, шен Ӏасана тӀетевжина, ламазе хӀоьттинчохь валар нисделлера цуьнан. Амма ца хаьара иза кхелханий, жинашна, кхидӀа цхьаннена а. ХӀора йолу дӀа чу хьевзаш, ламазехь лаьтташ гуш ву иза, ай цуьнан Ӏадат ду, ламазашкахь латтар, беттанашкахь иӀтикаф дар, тӀаккха шен иӀтикаф деш чувахана ву-кх иза бохуш, цуьнан дерриге омранаш кхочушдеш, цо хӀоттийна долу низам лардеш, дерриге хӀума дӀадоьдуш ду-кх цуьнан шен низамехь. Ткъа цхьа хӀума до цо ша оцу гӀанта хаале, дерриге бозбуунчаллаш шен махкара ша тӀекхочучера схьа а гулдой, уьш ша шен гӀанта буха а дохкий охьахуу иза цига охьахуучу хенахь ламазе. ТӀаккха иштта иза хӀунда деш ду цо нахах, уьш къайладаха нахе, хӀинца ша веллачул тӀаьхьа уьш ца кегадайта, ца леладайта. ТӀаккха цхьа хан яьлча, шо сов хан яьллачул тӀаьхьа Сулайман оцу Ӏасана тӀетевжинчуьра Ӏаса каглой охьавужу. Ӏаса каг муха ло, дечигах ю, иза оцу са долчу хӀуманаш яа а юий, юттӀалой каг ло-кх иза. Ткъа цу тӀетевжина волу хӀара охьавужу, оццехь хаьа, хӀара кхелхина вуй. ТӀаккха жинаш схьа а догӀий, цунна гӀанта бухалара, и бозбуунчаллаш цхьала а дохий, нахана юкъахь керла питана дӀадоладо. ХӀа, хӀара ду шуна шун пайхамар, шун паччахьо шуна буха дитинарг, хьовсал, цуьнан гӀанта бухалара схьадаьхна ду шуна. ХӀара ду шуна цо шуна буха дитина долу Ӏилма, Ӏамаде шайна хӀара олий, нахана юкъахь и боьхалла дӀайолайо. Иштта чекхдолу Сулайман пайхамаран дахар а. И Сулайман пайхамар ву тахана вайна девзаш долу Палестинера и Къудс-маьждиг, иза доккха динарг. Ша и доьттинарг-м ИбрахӀим пайхамар ву дуьххьара. ХьаьжцӀа доьттинчул тӀаьхьа 40 шо даьлча, цу Палестинехь и Къудс-маьждиг доьттинера ИбрахӀим пайхамар. Ткъа Сулайман пайхамар динарг хӀун ду хӀинца шен замангахь? Шегарчу паччахьаллица, шегарчу аьттонца цо и гуттар а чӀогӀа доккха дой, хаза дой, кечдой, тодой, цу тӀехь и шен берриге ницкъаца даккхий хийцамаш доккху цо. Доьттинарг вац Сулайман пайхамар, и юха тодеш карладаьккхинарг ву-кх Сулайман пайхамар. Иштта и меттиг а, и Къудс а ИбрахӀим пайхамаран тӀера дуьйна схьа бусулба нехан меттиг. Ша и доьттинарг дуьххьара пайхамар, ИбрахӀим пайхамар а волуш, бусулба нехан меттиг ю иза. Жуьгтий цигахь цхьа а дакъа а доцуш. Жуьгтий мелхо а баьхнарш бу Муса пайхамаре а цхьаьна. ДӀавалахьа, хьайн Дела а эций, гӀохьа хьо цу чу. Тхо догӀур дац хьуна цига. Цу Къудсе, цу Палестине тхо догӀур дац хьоьца. Цу чохь чӀогӀа зоьртала нах бу, цаьрца тӀаме тхо хӀуьттур дац. Хьайн Дела а эций, шу шиъ дӀагӀойша цига, хьой хьайн Дела дӀагӀо цига. Тхо меттигехь хевшина Ӏаш собар деш хир ду шуна, аша шимма толам баккхалц. Баьхна болу жуьгтий, церан тӀаьхьенаш тахана и Палестин къуьйсуш бу. Ва шу цу чу дахчахьана, чу дахчахьана девлла толам АллахӀа хьалуш бу. Хьадуьйла шеца, чу дахийта вай цига. Цу Палестин латта тӀе кхачийта вай. Вай цу латта тӀе девллачхьана толам АллахӀа хьалуш бу вайна. АллахӀа ваӀда йина шена, хаам бина шена. аьлча а ца бохуш. Кхин чохь са доцуш, кхин де доцуш, дуьхьал бевлла. ДогӀур дац шаьш, хьайн Дела а эций гӀо цу чу. Шу шиъ гӀой, аш шиммо тӀом бай, баккха и толам, а тхо хӀокхахь собар дийр ду, тхо ховшина Ӏаш хир ду хьуна, шаьш шиъ ваьлча хьан волийна шу шиъ. Баьхна болу жуьгтий бу уьш. Тахана Палестин шай ю бохуш. Муьлхачу декъаца йогӀуш яра и царна? Муьлхачу низамаца, муьлхачу динаца йогӀуш яра и царна? Цхьана динаца я цхьана низамаца а яцара. Харцонца а бен. Иштта цул тӀаьхьа цу Къудсе ца кхачалуш, 40 шарахь тилла болуш, хьере хилла некъ бира цара, цу Къудсе ца кхочуш. Мисрера Сайна олучу меттехь. ЧӀогӀа улле, оцу дозанехь йолу меттиг ю и Сайна. Оцу Къудсана дозанехь ю и меттиг. Оцу Палестинаца. Оцу дозане хӀиттина некъ беш, и когаш болар латта АллахӀа юха хьийзош, хӀокхара дӀабеш болчу некъан дуьхьал АллахӀа латта юха хьийзош, шаьш хӀинца-хӀинца дӀакхочу шаьш бохуш, 40 шарахь бира цара некъ. АллахӀа кхочур ма дац шу цига цу Къудсе аьлла кхин. Кхочуьйтур ма дац шу цига аьлла. Иштта и нах кхин эхь ца хеташ тахана бусулба нахаца царний Къудс къуьйсуш бу. Ва шуна ца эшна долу, шу шайн пайхамарца царний чу а ца дахана долу, шайн пайхамар хьо гӀохьа хьайн Дела а эций баьхна долу Къудс ма ду иза. ХӀинца хӀунда оьшуш ду шуна иза? ХӀинца хӀун хилла, хӀун нисделла? ХӀинца коьрта хӀума тоху, цхьа а воцуш майра бевлла, кхин хӀума ца хилла. И коьртах шайн хӀума кхетарна кхоьруш, цу чохь болу зоьртала нах аьлла. ХӀинца и кхетта а яцара. Цу чохь болу и зоьртала нах, уьш хиларх кхерабелла, ца боьлхуш дуьхьал бевлла бара уьш. Ва толам бу шуна, чу дахчахьана девлла шуна. Дала ваийтина, шуьга ваийтина волчу пайхамар ву, бохуш ма ду шуьга Делера, ваӀда ю шена. Чу дахчахьана девлла толам болуш бу вайна. ХӀан, оьшуш яц царна цхьа Къудс а, цхьа толам а, цхьа маьждиг а, бала бац церан, догӀур дац шаьш. Оцу кепара дуьхьал бийлинарш а, хӀинца и меттиг шайн хилча а, шайна йогӀуш и хилча а, эхь хетта а дӀабийш ма бара и меттиг ца къуьйсуш. Дала шайна схьалучу хенахь чу ца даханарш шаьш дуй хууш. Чу дахчахьана девлла шуна шу. Кхин хӀумма а дац шуна цхьа а сагатта. Толам шуьгахь бу шуна, бохуш, АллахӀа оцу кепара шайна и дӀалучу хенахь схьа а ца эцна. ХӀинца бусулба нахаца царна къуьйсуш бу. Кхин эхь ца хеташ. Иштта цу Дауд-пайхамарий, цуьнан кӀант Сулайман-пайхамарий дахара цу Палестинехь, цу Къудсехь, цигахь хилла ду. Цаьрца болчу бусулба нахаца царна и меттигаш церан карахь йолуш. Дауд-пайхамар, цуьнга пайхамаралла доссале, жима стаг волуша, керста нахехь яра и меттиг, цаьрца кхара тӀом бина, и церан хьалхаваьлла паччахь Джалут, Дауд вен а вуьйш, иштта схьаяккхарха, хӀинца хӀокху юкъанна бусулба нахехь, кху пайхамаршкахь яра иза. ТӀаккха кху тӀехь дерзадо вай тховсалера дарс. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.